wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Ghuru kaulâ sareng ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Khalili Mansur sè sanget abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Rauf, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Badarut Tamam, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Rafiq Mansur, ajunan sè molja Kyai Haji Nawardi, jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Mawardi. Bhâdhân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dan hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bhâdhân sadhâjâ sè ampon hadir, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim dan hormat sarajâ-rajâèpon. Ta' kalèp sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè hadir. Secara khusus, pemangku Dhisa Banyusoka, èngghi ka'dinto Bapak Sorah beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon. Dan juga kedua komunitas Feroza kalabân sepeda yang dikoordinatori oleh Bapak Khori As'ad atau Bapak Taryo. Dan seluruh jajaran Jam'iyah Sholawat bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Ngèrèng kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kasempatan mangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalèngghi, èpakompol è ka'dinto tempat dalam rangka salameddhân. Salameddhânna Feroza, salameddhânna sepeda engkal. Kaulâ sampè' ghellâ' sè mangkata cè' sossana. Nyarè hadis Feroza nèka ta' nemmo. Nyarè hadis sepeda engkal jhung tadâ'ân, apa sè èkabâdâ'â cangghuna? Enjâ' mon ta' rèng Madhurâ nèka, ontong ongghu dhâddhi rèng Madhurâ nèka. Bânnè karo orèng, bânnè karo masjid, sepeda bâdâ salameddhânna. Malah justru kaulâ bân sampèyan mangkèn kodhu asokkor, gara-gara sepeda bân Feroza bisa ollè berkat pangèdhângan. Èngghi napa èngghi? Nèka tandhâna kendaraan barokah nèka èngghi. Semoga kasaèan kadhi mangkèn ka'dinto bi' Allah bânnè coma èparèngaghi è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan mandhâr èpapagghuna dhâddhi orèng saè, sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng sè maso' sowarghâna Allah. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Sè kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi hak bân batil, saè bân ta' saè. Samoghâ'â kaulâ sareng ajunan sè hadir dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Allah menurunkan agama itu dengan sebuah panutan Al-Huda atau Al-Furqan yang disebut Al-Quran secara umum bi' kaulâ panjhennengngan. Yang mana Al-Quran ini adalah kitab Yang mulai pertama kali diturunkan sampai hari kiamat harus relevan, kodhu cocok. Kalau Al-Quran itu harus cocok dengan semua kondisi zaman, maka tidak ada satu apa pun yang ada di dunia ini yang terlepas dari pembahasan Al-Quran. Èngghi napa èngghi? Termasuk sepeda engkal, termasuk Feroza. Kalau Al-Quran adalah kitab relevan, maka Feroza bân sepeda engkal kodhu bâdâ pembahasanna è dâlem Al-Quran. Lalu apakah ada ayat Feroza? Apa tadâ'? Ongghuwân tadâ'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinah. Allah nèka adhâddhiyâghi onta. Allah nèka adhâddhiyâghi himar. Allah adhâddhiyâghi keledai. Litarkabuha wa zinah. Fungsi onta, fungsina jhârân, fungsina himar. Satu, litarkabuha, bi' manossa ma'lè ètompa'. Sè nomer dua, wa zinah, èghâbây bur-lèburân perhiasan. Marè nèka Allah pas notop kalabân ayat, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Wa yakhluqu, dan Allah menciptakan sesuatu atau kendaraan, ma la ta'lamun, apa-apa yang tidak kamu ketahui. Lah, sareng ulama tafsir nèka èbahas. Anapa mè' ngangghuy wa yakhluqu, mè' ta' ngangghuy wa khalaqa? Khalaqa bân yakhluqu nèka jhâ' na'-kana' ngajhi nahwu, zamanna laèn. Kalau khalaqa, zamanna bâlâmbâ Allah aghâbây, aghâbây onta, aghâbây himar, aghâbây keledai. Tapè kalimat cako' wa yakhluqu, yakhluqu nèka zamanna mudhari'. Wa yakhluqu, bân dhâggi' Allah bhâkal aghâbây, ma la ta'lamun, apa-apa sè orèng Mekkah dhimèn ta' tao. Napa sè èghâbây bi' Allah budiyân sè orèng Mekkah lambâ' ta' tao? Ya Feroza, ya. Ongghuwân nèka, Ka'. Sampèyan ta' parcajâ. Lah, makanya, Ji, ada dalam kajian-kajian tafsir nèka bahwa setiap ilmu sains kemajuan modern tidak ada satu pun yang lepas dari Al-Quran. Ketika sekarang geografi membahas gunung, Allah sudah membahas, "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun." Allah menciptakan gunung-gunung agar kamu bisa berpijak, tidak bergerak di bumi. Gunung èdhâddhiyâghi ma'lè bhumè nèka ta' aghuliyân, ma'lè ghulâ bân sampèyan neng-enneng è bhumè nèka ta' robbhu. Lambâ' orèng nèka ghi' ta' paham maksoddhâ gunung ma'lè orèng ta' aghuliyân. Ilmu geografi sekarang membuktikan ternyata gunung sè paddhâng nèka coma ponco' ngetthok, bhungkana è dâlem lanjhâng ka bâbâ yang dinyatakan dengan paku bumi. Sehingga ketika gunung èkala' èghâbây tehel, ketika gunung èkala' bâtona, maka akan terjadi gempa. Kenapa? Karena paku bumi yang bernama gunung sudah tidak stabil, marghâ ponco' èkala'. Ghânèka Qur'an sè abahas. Mangkana ghulâ bi' sampèyan mangkèn mon bâdâ lèncu ajar gunongnga èpatadâ'. Mangkana ri'-bâri' sampè' sè terakhir, Ramadan, tangghâl 15, teppa' ka arè Jum'at, akan terjadi dukhon. Bâdâ kabhâr polè, Ramadan, tangghâl 15, bulân Ramadan 2020, teppa' ka arè Jum'at, akan terjadi gempa, bhâkal bâdâ'â lèncu, bahkan dimungkinkan itu adalah kiamat. Abbhu, gara-gara bâdâ kabhâr sanèka è compo' bâgiyân lakè' binè' ta' tèdung è romana, tako' bi' lèncu. Tèdung è adâ' ngampèra kabbhi, tako' teppa'na lèncu robbhu. Kaulâ bhunten tèdung è lem kamar, alhamdulillah, lèncu dhibi' bân nè'-binè' ghi. Apa jhâ' lem Jum'at? Ta' ghellâ' ta' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan, dhân kaulâ nèka ngajhi acara tana', bânnè ngajhi acara tana' dhân kaulâ nèka è Senasen. È Senasen, Konang, Bangkalan, Madura. Ghuru dhân kaulâ nèka asmana Kyai Haji Abdullah Dahlawi. Toman sèttong bâkto dhân kaulâ nèka ngèrèng hataman kètab Mahasinus Syariah dâ' ka Pondok Pesantren Al Anwar Sarang. Kyai Maimun Zubair nèka adhâbu, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha," ketika Allah mengguncangkan bumi dengan goncangan yang dahsyat. Pamun menyatakan itulah kejadian yang terjadi di Yogyakarta, pernah terjadi gempa dengan kekuatan 7,5 skala Richter. "Wa akhrajatil ardu athqalaha," dan bumi mengeluarkan beban-beban berat yang dikandungnya. Itulah kejadian Lumbur Lapindo di Porong sampè' mangkèn pagghun ta' lemmarè. "Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Pada saat itu maka berterbangan di mana-mana tentang kabar dan informasi. Dan inilah ilmu teknologi. Kejadian hari ini di Indonesia bisa disaksikan hari ini juga di Amerika. Kejadian hari ini di Makkah bisa terjadi hari ini juga di Indonesia. Sehingga ca'èpon Kè Maimun nèka tidak ada satu pun yang terjadi di dunia ini yang lepas dari Al-Quran. Ketika Al-Quran itu adalah kitab yang relevan, cocok kalabân kabâdâ'ân zaman, maka ta' mungkin bâdâ parkara sè tadâ' è dâlem Al-Quran. Mangkana sampè' Feroza nèka bâdâ Quran nèka. Jhâ' kèng mon sampèyan pas nyarè ayat, "Walladzina yarkabunal firasya was-sabda," èngkal, ya tadâ'. Mon nyarè sè langsung Feroza, ta? Tapi kalau ayat, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun," dan Allah nanti akan menciptakan ma la ta'lamun, kendaraan-kendaraan yang tidak kamu ketahui, orang-orang Arab. Alhamdulillah, mangkèn muncullah Alphard, muncullah Fortuner, muncul Pajero, Pijero, Bujero, Bejero, Bajero, kabbhi bâdâ, ghi. Dan itu kata ulama sudah masuk kepada ayat, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Pon, lha mangkèn sanèka. Pon, sè pentèng la bâdâ ayat ghâllu. Dhâddhi sampèyan ghu'-lagghu' mon tanya, lho, "Mè' bâdâ komunitas Feroza, Feroza jiyâ bâdâ ayat, yâ?" Jawab, bâdâ. Ngghi, la tolès, yâ, adâ' sampèyan para Jawa, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Artèna Feroza dhibi'. Lha mangkèn ma' èsalameddhin. Ah, mangkèn salameddhin. Abu mè' cè' dâlem urusan lagi. Mon terrossaghi ngèddhâng, ghi. Lah mangkèn bâdâ kendaraan èsalameddhin, sepeda engkal èsalameddhin, Feroza èsalameddhin. Lah mangkèn sanèka. Madhurâ nèka hebat, ta, Ka'? Madhurâ nèka hebat, ta, Bu'? Ètèmbhâng dhisa-dhisa laèn, ètèmbhâng tempat-tempat laèn, orèng Madhurâ nèka salah satu orang yang mempunyai tiga keistimewaan, sè tello' nèka orèng laèn nèka malarat sè andi'. Sè partama, ahli asalameddhân. Nèka orèng Madhurâ. Ngghi, ahli salamet. Sè nomer dua, orèng Madhurâ ka'dinto kompak. Kompak ta' kompak orèng Madhurâ? Kompak. Di' bâri' teppanè corona, sèttong corona kabbhi. Di' bârâ' matè, matè, mor matè kabbhi. Tonggu cem-macem. Mon bânnè Madhurâ ta' bisa, Ka'. Haram mon bânnè Madhurâ ta' bisa. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Madhurâ nèka salameddhân nèka napa sè ta' salamet bi' orèng Madhurâ? Somor èsalameddhi, sepeda engkal èsalameddhi, roma èsalameddhi, masjid èsalameddhi. Adhu, mangkat tong Feroza nèka. Bâ' anapa mè' èsalameddhin? Aslina ghi, Madhurâ nèka nyalameddhin dhâng-bhârâng nèka padâ bi' orèng Madhurâ nyalameddhi masjid. Anapa masjid nèka mè' èsalameddhin? Ngambri salamet. Sè èsalameddhi masjid, tapè sè èmaksod salamet aslina bânnè masjid, dâ, tapè orèngnga. Karna ghulâ molaè lahir sampè' mangkèn omor 13 taon. Apa lagi, Bu? Iyâ, tello' èddhung. Kènè' jhâlingkong buru ghellâ' cè' rajâna ghulâ kapanongghâ. Eh, aslina nè' kènè'. Bâca ghellâ' pennong bân aku arè bikong itu. Engko' rè sè nè' kènè' karo orèng ngetto. Coba gendhi bagi buru. Akai ta' iyâ la nyala. Nyalameddhi masjid nèka aslina bânnè masjid sè ma'lè salamet, Ka'. Anapa? Ghulâ molaè kènè' sampè' mangkèn omor 30 ghi' ta' toman ngèdhing kabhâr bâdâ masjid maso' naraka. Ngghi napa ngghi? Tèngghu mon Madhurâ, ghu ta' makè masjid èsalameddhi. La ma' èsalameddhi jhâ' masjid nèka adâ' sè calaka. Sè èmaksod salameddhân masjid nèka bânnè masjid sè ma'lè salamet, tapè orèngnga sè ma'lè salamet abhâreng akhèrra salameddhân, sombhângan, masjid ta' èghâbây gotong royong. La mon la sanèka salamet ongghu makè orèngnga. Karna ca'èpon ulama, masjid nèka budiyân ètompa' bi' orèng sè nyombhâng, rè. Sampèyan nyombhâng ka masjid, maka budiyân orèng sè akurban nompa' kurban, orèng sè akèko nompa' akèkona. Ghulâ bân sampèyan sè ta' akèko, mungkin ghulâ bân sampèyan ta' akurban. Kèng toman nyombhâng ka masjid, masjid bhâkal ètompa' bi' kaulâ sampèyan. Neng-neng è bun dimma, tergantung sombhânganna. Yâ, Bapa', adâ'â mangkana. Mon nyombhâng sajuta, neng paimaman bun adâ', no. Mon nyombhâng 500, pang-tapangan è tengnga. Mon nyombhâng 200.000, nyandhâr è bâng-labâng bun tèmor. Mon aberri' 20.000, asanappel ka pang-pang è adâ'na. Mon masang nèng 2.000 rowa, toju' dhâk-ondhâk palèng bâbâ, ka. Ajo masjid mangkat, orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Aghâjâ', aghâjâ', Ka'. Bhunten, aberri' ka masjid nèka lo' kodhu bânnya'. Sè penting ta' dhiddhi'. Jhâ' rèng ka masjid masang 2.000. Bâdâ sè jungsara'an polè, masang 500. Jhâ' rèng Jum'at ka masjid ngèbâ pèssè 500-an, kapan kotak amal ajhâlân palè pasang, kalèntèr, samasjid atolè kabbhi, lho. Nyagu ghentèng bumbung ghâgghâr. Ajâ ghi' aburi maksod, lho, karè-karè sè èpaès-ngaès sè ghibâ. È dimma jiyâ? Mon è Banyusoka tadâ', ta'. Sè bânnya' nèka è Jhâbâ, Ka'. Jhâbâ Tèmor. Enjâ' tako' yambâ' molèna, kan. Kalau ta' noro' andi' Feroza, pas ètabrak lagi molèna, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang ghi' tergantung kemampuan, mon lakar dhiddhi' pèssèna nyombhâng 2.000 ta' pa-apa, Ka'. Mon pèssèna jutaan nyombhâng 2.000 kan sara ghâllu, ta' ènggi? Ghi' ta' osa ka masjid, tokang beca' è Pasar Ketapang rè ètanya'aghi, "Ka', mon dhi' kanto ka tèmorra Pasar Sapè bârâmpa, Ka'?" Nyambit tokang beca', "5.000, Lè'." Pas nabâr, "2.000, Ka', ghi." Tokang beca' ngoca', "Mon 2.000 sè ngèngkala rogi, Lè'." Ngoca' orèng nè, "Pola tandhâ 2.000 tèghâl ghulâ adâ-râdâ, Ka'." Tokang beca' mèkkèr, tèmbhâng ta' ollè maghi 2.000. "Ayo, ayo, ongghâ, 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 no', mangko 2.000, yâ." Kapan ongghâ bi' tokang beca', pas èngkal èpasanta'. Enjâ' kapan mangkat, pas ambu, Ka'. Ambu, ambu, ambu. Arapa, Lè'? Abâ, mon santa' nga' rèya, Ka', beca' mon lagu dâggi' matè engko'. Nyambit tokang beca'. Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet, Ka'. Majâr 2.000 èpatè'ana, Ka'. Bâdâ polè, pas ka masjid. Kan sowarghâ masang 2.000, la jhâ' ghellâ' malè ta' padhâng jhâ' sampèyan sè 2.000, Ka'. Bânnè, bân, nèka rèng Bhângkalan, orèng Durjân, orèng Bhângkalan. Mon è Sampang tadâ' bhidhâna ènggi, dhâddhi ibu tadi. Hah? Iyâ, Mbak, ongghu molè neng kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, èkabâlâ'â. Rèng Madhurâ nèka tello' nèka laèn bân orèng laèn. Sè partama, ahli salameddhân, Ka'. Sè nomer duwâ', kompak. Sè nomer tello', akhlak. Nèka ta' padâ nèka. Mangkana mon è Madhurâ, majâgâ roma, salameddhân, majâgâ langghâr, salameddhân, mellè sepèda èngkal, salameddhân, mellè mobil, salameddhân. Ini adalah ciri khas yang dari dulu sampai sekarang orang Madura tidak bisa ditinggalkan. Mangkana orèng Madhurâ mèt salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Orèng Madhurâ kan tadâ' sè coba, ta' ènggi, Ka'? Adâ'. Adâ' orèng Madhurâ coba. Mellè sepèda motor, èsalameddhin. Manabi palè tompa', pas labu, potong, ngoca', "Ontong, kana' aja makè labu karo potong," gitu. Orèng Madhurâ kan ontong ètto. Ini mah bâdâ Madhurâ palang. Labu-labu, yâ, Ki, ontong salamet karo kèng potong-potong kang duwâ', èko. Bengki bengngè, pas cèthak ka dinang sè bâ'-bellu', èko. Aja ontong, apa? Madhurâ, ahli asalamet ka Allah. Sehingga rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpasalamet teddo'. Bân rèng Madhurâ ketika nanggepin musibah ta' toman palang, pagghun salamet. Nèka rèng Madhurâ. Mangkana jhâ' obâ, Ka'. Mangkana Madhurâ nèka makmur. Mangkana Madhurâ nèka ta' padâ bân orèng laèn. Anapa? Ahli asalamet. Rèng Madhurâ nèka ta' padâ ngokkorraghi ghi' soghi, Ka'. Bânnè soghi ghulâ bân sampèyan. Mon èbhândhingngaghi orèng sè è Jhâbâ, adâ' ponapana ghulâ bân sampèyan. È Jhâbâ nèka orèng mon koca' soghi, Ka', andi' hotel, andi' pabrik. Mon bi' sampèyan palèng soghi, palèng karo andi' mobil. Èbhândhingngaghi bân è Jhâbâ, mobil nèka adâ' pa-apana mon ka sè soghi, Ka'. Kèng rèng Madhurâ makè ta' soghi bi' Allah èpasamporna rejhekkèna. Samporna ta' samporna? Samporna ta' samporna? Arapa mè' samporna makè ta' soghi? Ka Allah ikatan semma'. Cè' ta' terro kèng salameddhân sepèda èngkal, èbelli berkat bhung ngèdhing sampè' 1000 rè. Abi' bârâmpa pèssèna jiyâ? Ajâ sè èkabelli berkat, sè èkabelli sepèda èngkal ollè 10. Ènggi. Kaulâ hadir salameddhâna nyèyor è Mekkasân, èberkadhi nyèyor. Hadir salameddhâna ghedhâng, èberkadhi ghedhâng. Hadir ka salameddhâna sepèda èngkal bân Feroza, sossa sè ngèbâ berkat molè kaulâ. Bella jhâ' ghellâ' tako' èberri' Feroza ongghu ghulâ. Arapa kèng sossa sè ngèbâ ènggi. Ten, pè-apèna, pè-apèna. Tako' nyengku kèng ta' ongghuwân bi' sampèyan ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba, Madhurâ. Torè. Istilah bulân, bâ, Madhurâ nèka bâdâ salameddhâ. Tajin peddhis. Tajin ressem. Kan bâdâ rebbhâna kabbhi, ta' ghi? Ramadan, sè anyama orèng lambâ' nèka ngambâ' Lailatul Qadar, èpakon asodâko. Arapa? Mon sodâko teppa' ka Lailatul Qadar nèka dhâggi' bhâkal padâ bân asodâko 1000 bulân. Rèng Madhurâ nèka bânnè karo sodâko sakalèyan, salèkoran, nyambelli ajâm ko' sapè. 23, pelotan. Saghâmi', pelotan ètem. 27, dhâgghâ' ta' nemmo sè èbâghiyâ. Akhèrra pelotanna sè èbungkos polè, èbâddhâi ghedhâng, èpaènga' lontong, pas ètono. Èkèrèmmaghi polè. Èka rèng Madhurâ, ahli arba'. Torè, molotan, Ka', molotan. Sakejjhâ' aghi' bhâkal molotan. Bâdâ'â molotan sè padâ bân orèng Madhurâ è tempat laèn. Adâ', Bu. È Jhâbâ nèka amolotan, nèka coma tangghâl 12 bulân Molot. Nèka sèttong langghâr 80 orèng èkambuli'i. Nèka mon ana' mangkat ngèbâ samangka, polè kodhu ngèbâ nanas. Rèng Madhurâ kèya berkat jâ rajâ, Ka'. Nga' leppèk sè jârèya nèdhâng. Tanggi. Jhâ' berkat molotan, bâdâ berkat èberri' sablugan ghâlèddhungan. Kèng dâ' essèna. È mon mènta bân essèna ngala' terrep nyabu ta' larang bisan. Bâdâ berkat kapan èpèkol tèghâl buwâ ghentang. Arapa sakèng rajâna coma Madhurâ? Èko rèng Madhurâ, bânnè kèng soghi, Ka', kèng barokah. Rèng Madhurâ ta' andi' pèssè, kèng bi' Allah èpahat-sehat. Èngghi napa èngghi? È Jhâbâ nèka orèng ghi' soghi, kèng coma asalameddhân nèka korang, makè la soghi, bi' Allah èberri' panyakèt-panyakèt tanè bânnèyan, Ka'. Komplikasi, gara-gara panyakètta komplikasi, dhâ'ârân bi' Allah ètanèngè. Soghi mon soghina, pèssèna miliaran, mobil Alphard, romana tingkat lèma', kèng bi' dokter, "Mas, sampèyan kalau ke kantor jangan naik mobil, apalagi pakai AC, itu berbahaya. Sampèyan mon terro lekkas saè ka kantor nèka jogging." "Napa jogging, Pak?" "Berkah." Dhâddhi ghi' lagghu ka kantor berkah, lem-malem molè berkah, biar kalori terbakar, sampèyan ma' lè aperluan. Mobil Alphard kèng ka kantor aberkah. Èpakalarèng bânnya' sokar, iyâ. Sepeda motor ta' andi'. Sepeda motor makè la andi' rantè pegghâ' ètto', mobil ta' andi' kèng bân arè nompa' mobil ètto'. Nemmo dimma? Ngampong. Kan bânnè penting andi', penting nompa', Bu. Nga' sampèyan sè kaulâ mandhâr mobil dheng-kodheng, ro. È budi wah neggu', jhâ' tongkèng makè saparo sè cekka', nga' sampè' molè ta'. Tangkè makè jân-ojânnaghi dâ' iyâ padahal. Molè ya budi mè' cekka' apa sè cekka', jhâ' karo kènèng sèttong sè nèngghâ' ka bessèna jâ. Ta' karo modal 10.000, ta' osa mellè bensin, ta' osa mabencè', ta' osa ngessaè. Samporna ta' samporna? Andi' mobil Alphard, Ka', kèng ghi' lagghu mon ka kantor berkah, molè berkah. Ango'an sampèyan ta' andi' pa-apa kèng bân arè ngampong ètto'. Dimaksud nompa' mobil ètto'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kèng Madhurâ, Ka'. Saè ta' saè? Soghi mon soghina orèng è Jhâbâ nèka andi' pabrik, andi' hotel. Kèng sè èdhâ'âr ètanèngè. Ko' sapè ta' bisa. Arapa? Bâdâ darah tingghina. Lis-manis, lo' bisa. Arapa? Bâdâ kencing manis, kencing paka', kencing cèlo' kabbhi bâdâ. Ta' ollè ngakan kacang. Arapa? Kolesterol. Ma' lemma', asam urat. Abbhu, rèng Banyusokar ta' andi' pèssè, ta' andi' gaji, ta' andi' Alphard, ta' andi' roma. Kèng apa sè lo' maso'a, Ka'? Yang kaè ko' sapè, billahi karo pèrèng sè ta' lowang. Mon ko' sapèna èdhok-dhok makè tolèng adi' somsom èpagemmet. Yang kaè satè, bânnè karo satèna sè èkakan makè palappana pas yellab bân nasè' èngkè iyâ. Pèrèngnga kapan ètolong bi' empuk langsung èbâ' ka lem lumari. Jhâ' cè' bersèna nyagu marè èkoraè. Ta' ghellâ' kakè, Ka'. Allah, ma' ta' totodhu sèrèng dinna' iyâ. Teppa' kerèng apa sè èkowan? Yang kaè ko' sapè èpagemmet ènggi. Orèng sè ghi' soghi è Jhâbâ rè, Ka'. Pèssè sajuta saarè. Ta' èghâressa ta' bhunga, ghulâ bân sampèyan ta' osa sajuta, Ka'. Tatangghâ andi' mokoddaman èonjhâng, entar. Marè ngajhi, ècèrè-cèrè amplop tong-ngèdhângan. Abbhu, kèjhâ aghâr sè molèya. Coba ka roma èlèng-alèng pas èbukka' amplop kèjhâ. Bârâmpa èssèna? 5.000. Èng makè 5.000 kèjhâ bân bhunga jhâ' bâgâji. Alhamdulillah. Ollè 5.000, Pangèran. Arè mon ènyarèyaghi 4.000-aghi ollè cahaya, èko. Èng 5.000 kèng bhungana luar biasa. Sè soghi sajuta tadâ' arghâna. Saè ta' saè rèng Madhurâ jâ? Soghi mon soghina kèng panyakèt, ya Allah, cè' bânnya' angka'. Soghi, pèssèna miliaran, gaji atosan juta, romana tingkat, mobilla Alphard. Kèng panyakèt apa sè tadâ'? Gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu, palèng ringan, vertigo. Coba atanya ghulâ Banyusoka, bâdâ è kantor rèng andi' panyakèt nyamana enga' ghi' buru jâ. Adâ', jhâ' lo' tomanè. èsèksa'aghi. Mangkana bânnya' sokkor, panyakèt adâ' nyamanna. Ko' taona karo kita pegghel kok. Cek, cek. Jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, ta' tao. Kèra ta' ruwet, apa panyakèt kèng lemah nyagas kabbhi tambah. Aduh, ghâmpang ta' ghâmpang? Mora ta' mora? Allah. Orèng Jhâbâ sè ghi-soghi mon teppa' panyakèt sibuk bingung, Ka'. Èghibâ ka rang Menjangan, ta' bârâs. Arapa? Korang alat. Ngallè ka Jakarta, alatta cokop, dokterra korang profesional. Èghibâ ka Singapura. Aduh, jhâ' karo kèng sakè' dhâgghâ dâpa' ka Singapura, Ka'. Mon bânnya' sokkor ruwet-ruwet, pala cè' sarana è Madâjâ, yâ, lè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Bâh, sè èghibâ ka Singapura nyangghu ta' matè bi' sampèyan. Matè kèya, daripada matè ka Singapura, tangghâ matè Malao, sè mandi'na ma'lè ta' wet-ruwet marè. Nah. Apa enjâ' ongghuwân, rè, Ka'? Èngghi napa èngghi? Adhu, ontong ongghu orèng bânnya' sokkor nèka. Biyasa. Rejhekkèna bhunten. Kèng coma samporna. Dhâddhi ternyata manossa nèka bi' Allah bâdâ sè èberri'in dhunnya, tapè ta' èberri'in rejhekkè. Kaulâ bân sampèyan dhunnya lakar ta' patè bânnya', kèng rejhekkèna samporna. Amin, kote. Allah, wa du'aaghi cengngeng. Kote pakarè ngapa dinna' rè pacè' dhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Iyâ, dhi' cè' berkat èberri' tongèdhâ. Allah, orèng Madhurâ. Kaulâ mon èkèr-pèkkèr Madhurâ, ya Allah, samporna ongghu. Meskipun dhi' bâri' ka' teppanè ojhân bâgiyân sè andi' bhâko kè' cèthak. Tinggal bi' Allah mandhâr mangkèn sè ghi' dhi' laèn. Ta' èngghi, Ka'? Èkacobâ'ân. Mandhâr bi' Allah bâgiyân sè nemmen bhâko teppanè ojhân mandhâr sabbhârâ. Amin, kote. Amin. Pas teppa' sè cè' dâ' iyâ sampèyan. Adu'aaghi tarètanna dâgghâ, Pak. Ana apa lapar sampèyan? Apa ca'na lapar, billahi makè ghulâ kita èberri' ngakan. Apa ca'na ghellâ'. Ta' karo ca'na sampèyan, nyaman mon dhâddhi kèyaè, nyaman mon dhâddhi penceramah. Mon ta' ontong ka' penceramah, jhâ' makè samalem konjhângan du kalè haram ta' ngakan sakalè. Onjhângan sè partama, kapan èberri'na ngakan, can panitia, "Ta' osa, aghâr ngallèya ustad ta' kèra adhâ'âr." Angangan, la. Ngallè ka pangajiân sè nomer 2, langsung ka pidato, la ètè'-dântè', toron pokol 12 malem, pas bâdâ rèng ngèbâ talam dâri dâlem. Ngèbâ talam, pas ngoca', "Ta' osa, ta' osa, malem ta' kèra adhâ'âr, ustad bhubhârâ." Bân polè ustad allèyan, marè adhâ'âr è pangajiân sè adhâ'âr nèko. Yâ, mon atè apèsowan, pappa'an ta' kaè kang matokang, jang. Orèng ghi' ta' ngakan sakalè. Yâ, jhâ' ghulâ tamoy neng-enneng, Ka'. Ngoca' apa? Coma jhâ' ghulâ lapar è dâlem mobil, ghulâ ngakana berkat pangara abâcco è mobil. Tanang panèka pamaso', alhamdulillah, teppa' ka bherrâs bânnya' lettèk, Ka'. Apa blunteng? Hah? Ini ya? Ya, ini masalah blunteng, kita kok akemi apa ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ka rèng Madhurâ, karna rèng Madhurâ ka'dinto ahli asalameddhân. Roma èsalameddhin, mobil èsalameddhin, sepeda engkal salameddhin. Toraè bi' sampèyan. Bi' Allah sampè' mangkèn sè èjâgâ pagghun salamet nèka coma Madhurâ, Ka'. Amin. Amin. Èteppa'è PPKM, torè, PPKM. È Jhâbâ PPKM nèka ambu kabbhi kegiatan, Ka'. Rèng ajhuwâlân ègusur, masjid ta' bisa, sakola'an 2 taon. Èghu Madhurâ, è dimma bâdâ PPKM? Adhu. È Jhâbâ kabbhi sakola'an 2 taon, è Madhurâ pagghun maso'. È masjid, dhân ghulâ. Kèngèng 3 arè, Ka', pangajiân dâ' ka Jember, perbatasan antara Lumajang Jember. Masjid bâgiyân sè è pèngghir embong tetap mematuhi protokol kesehatan. Masjid jâ-rajâna yang di jalan raya, paghârra ègembok, èberri' bâcaan, masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan. Masjid paghârra ègembok è Jhâbâ bâgiyân ghir embong, Ka'. È Banyusoka, bâdâ masjid paghârra ègembok. Adâ' jhâ' masjid tadâ' paghârra. Apa sè ègembok? Ala asokkor dhâddhi rèng Banyusoka rè sampèyan. Sè ngabâgi bilâ sè ngajhâk ngallè dhi kanto. Sampèyan ngallè adâ' emma. Tangkè, mènta bân rèng Madhurâ nèka makè polisi ruwet. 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 Ruwet ora bân rèng Madhurâ. Iyâ, mbak è Suramadu, ta' ollè ka Sorbhâjâ. Mau ke mana, Pak? Sorbhâjâ. Bawa surat swab? Ta' ngèbâ. Surat vaksin? Ta' ngèbâ. Swab dhimèn, Pak. Ah, polisi masih tanya'aghi, "Sampèyan marè swab, Pak?" Jawab apa, mon dâ'? Ètèmbhâng todus nyambit polisina. "Sudah, Pak. Kemma sorat jâ'." Apa? Rèng Madhurâ sè nèlang polisina. Polisina nyambit, "Anu, Pak, soratnya ketinggalan di kantor." "Oh, iya, Pak, ada mungkin nanti bâdâ è roma itu." Lampu mèra, lampu mèra ètangkèl, Ka'. Lampu mèra. Salat tanjal tello', ghunjing tello', ta' ahèlemman. Èjhelling tadâ' polisi, lampu mèra pas nerabâs. Pas di dâlem kardu, pret, pret, pret. Minggir, Mas, minggir. Aduh, polisi. Dari mana, Mas? Dari Banyusoka, Pak. Sampèyan ta' onèng tata cara sepedaan? Onèng, Pak. Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra ta' ollè nerabâs? Onèng, Pak. Sampèyan onèng è kanto jhâ' lampu mèra? Onèng, Pak. Sampèyan onèng jhâ' lampu mèra tempona odi' ghi' bhuru? Onèng, Pak. Mè' nerabâs? Kaulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak. Adâ' ruwet, pokok mon neng Madhurâ ruwet. Mangkana sokkor dhâddhi rèng Madhurâ, Ka'. Rèng Madhurâ jhâ' lo' toman kana'an maghi dâmma. Tanggi. È Sumenep bi' Pak Camat bâri' pengumuman. È tang-bâtang. Pengumuman, pengumuman. Siapa yang belum vaksin, saya persilakan untuk dicuri sapinya. Sè ta' vaksin sapèna kèco'. Puta apa èngeprènaghi kartu vaksin èkalongaghi ka sapèna kabbhi, Ka'. Dhâddhi malèng mon ngèco'a sapè mon tadâ' kartu vaksin, mon akantè kartu vaksin sapèna ta' ollè kèco' Sumenep. Yâ mon ta' rèng Madhurâ ca'na kaulâ hebat dong. Napa-napa polè karo è kanto, Ka'. È Mekka rèng Madhurâ nèka mennang. È Mekka napa-napa polè la bâdâ è tempat dhibi'. Ajhuwâl kaos, pas èberri' bâcaan è adâ'na tokona. Dijamin tidak luntur. Polana bâdâ bâcaan dijamin tidak luntur, mellè dâri Bandung, dâri Sorbhâjâ, oh, Indonesia. Ayo, wa Indonesia, oh, padâ Indonesia, aneh kok. La bâdâ bâcaan dijamin tidak luntur, mellè. Enjâ' kapan mellè èangghuy ollè samènggu, kapan èkombâ, pas atal-talan ghâmbhârrâ, Ka'. Pantar polè. Sampèyan ini kurang ajar, Mas. Sama-sama Indonesianya kok sampèyan malah nipu. Kenapa, Mas? Lah, ini ada bacaan, dijamin tidak luntur. Lah, ini saya cuci gambarnya habis. Rèng Madhurâ nyambit, "Mas, di sini Saudi Arabia, bukan Indonesia." Emang kenapa? Di Saudi itu kalau baca tulisan bukan dari kiri ke kanan, tapi dari kanan ke kiri. Terus, ini bukan dijamin tidak luntur, tapi luntur tidak dijamin. Karo orèng Madhurâ, Ka'. Mangkana sokkor. Sokkor ka orèng Madhurâ. Cina, sering saya nyatakan, Cina itu menguasai perdagangan global. Banyak negara yang punya hutang ke Cina di bidang ekonomi luar biasa. Bahkan Indonesia salah satu negara yang punya hutang ke Cina. Negara lain kalah masalah pèssè ka Cina. Kèng mon rèng Madhurâ pagghun mennang, Ka'. Sampai ada salakon, orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Rèng Madhurâ satèngka'an lebbi ngadâ' dâri Cina. Kèr-pèkkèr bi' kaulâ ongghuwân, Ka'. Kaulâ mon entar ka Sampang Kotta, bâdâ Cina mokka' tokona emmas rajâ, salangka lebbi maju, bâ ta' rèng Madhurâ juwâlân kacang bân acan. Iyâ, rèng Madhurâ salangka lebbi maju dâri Cina. Arè Cina sè mokka' toko rèbân taon kontrak polowan juta, sè Madhurâ gratis. Apa sè èpèntana kontrak, cè' pan marè ajuwâl ghâddhâng aghibâ molè. Allah, mon ta' rèng Madhurâ ca'na kaulâ, mangkana ontong ongghu dhâddhi rèng Madhurâ kaulâ, Ka'. Meskipun sampè' mangkèn orèng bânnya' ta' parcajâ jhâ' kaulâ rèng Madhurâ asli. Kaulâ mon ka Jhâbâ ka Jember, ka Paiton, ka Banyuwangi, ta' parcajâ masa' Madhurâ. Arapa? Bhunten, polana mowana nga' rèng Arab sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampon. Molè, molè iki. Hah? Apa sè pangajiân kèng ngampong? Lha, terus-terus sampèyan. Arè kok apa ca'na panitia, arè mon terros, terros angkèn, nah. Terros, ghi. Pon. Sè nomer sèttong, rèng Madhurâ nèka hebatna napa? Ahli salameddhân, Ka'. Nèka tadâ' è tempat laèn, Ka'. Napa rèng Madhurâ salameddhân, Ka'? Jhâ' andi' bhungkana jhâdhâ bârâjâ salamet dhibi' rèng Madhurâ. Ngebbor somor, salamet è somorra. Mangkana, ca'na ghi' buru, tèghâ ruwet, sè nyarè hadis tèghâ ruwet. Kaulâ bâbâri' jhâ' apa hadis sè virosa di kampung. Arè hadis sepeda engkal. Tapi alhamdulillah, kaulâ bân ajunan hadir tempat mangkèn amèrammè ketika dinto, mangkèn termasuk kelompok orèng salamet. Amin, Allahumma. Amin. Sè nomer dua, rèng Madhurâ nèka kompak. Nè, kèya bân hadir, kèya bân bânnya'. Padahal, Ka', mangkèn nèka tadâ' rèng laèn. Sampèyan hadir kèng marghâ kompak ka atè rèng Madhurâ, sakèng dâri bhâghussa sampèyan. Ka' kanto èberri'in berkat. Adâ' rèng ngarep berkat mangkèn, bânnè zaman laèn, Ka'. Sampèyan hadir bânnè marghâ berkat. Mè' hadir amè-rammè. Sakèng dâri kompak ka orèng Madhurâ mon kasatarètanan. Kor èonjhâng pagghun entar. Èngghi napa ta' èngghi? Napa-napa polè sampèyan, Ka', sè ma'-semma'. Ghulâ dâri Jurjan ka' kanto dâpa'. Èonjhâng. Èonjhâng, iyâ, na. Sè nomer tello', ponapa rèng Madhurâ? Akhlak ta' padâ bi' akhlakka orèng noddu. Pol-empol. Untuk sèra? Kèyaè. Sakanca'an. Tonju'. Abhâsa ka orèng biyasa, sampèyan. Mon ka ustad, panjhennengngan. Mon ka sè tèngghiyân polè, ajunan. Nèka rèng Madhurâ sampè' ahap-tahap, sakèng dhâri bhâghussa akhlak ka orèng Madhurâ. Mangkana sampè' Madhurâ nèka terkenal bajingan mon è Madhurâ, Ka'. Bajingan mon è Madhurâ, akhlak nèka lebbi ghântheng terro kadhâng dhâri akhlak ka ustad. Èngghi napa èngghi? Mangkana è Madhurâ makè koca' bajingan, ta' nèng dhân-bâdhânnaghi, Ka'. Bajingan mon è Madhurâ, ta' padâ bân bajingan sè è Jhâbâ. È Jhâbâ nèka mon èkoca' bajingan, apalagi ada bunto' tengngèng, itu konotatifnya negatif. È Jhâbâ mon èkoca' bajingan nèka orèng jhubâ', kèng mon è Madhurâ èkoca' bajingan, belum tentu jhubâ', Ka'. Bisa saja orèng bâlâtir bânnya' bhângsana, bisa saja orèng angko è dhâlem ajâgâ aghâmana, bisa saja orèng bâlâtir ahli ari-berri' ka orèng, nèka bajingan è Madhurâ. Mangkana è Madhurâ makè èkoca' bajingan ta' padâ bi' bajingan Jhâbâ. Buktèna, ri'-bâri'eng ketika bâdâ habib èbâ'-jhubâ'aghi, ketika bâdâ ulama èbâ'-jhubâ'aghi, di Madhurâ sè kalowar bânnè kalompo'na ghulâ ustad, kalompo'na bajingan aghâng sè arè. Bajingan è Madhurâ, kèng mon habib èna-èna. Bajingan è Madhurâ, kèng mon kèyaè èbâ'-jhubâ'aghi, nyabâna èbâghiyâ, Ka'. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Makè bajingan mon è Madhurâ, ghulâ yakin, insyaallah maso' sowarghâ. Ma' bânnya' sè amin, bânnya' bajinganna dinna'. Dâ' remma sè molèya engko'. Ya' ghâjâ, Ka', ghâjâ saporana, Ka'. Ayo, ta' saè rèng Madhurâ. Mangkana ta' kor jhubâ', tè-ngatè mon ka Madhurâ, Ka'. Bajingan mon Madhurâ, pagghun abhâjâng lèma bâkto. Bajingan mon è Madhurâ, pagghun apasa è bulân Ramadan. Bajingan mon è Madhurâ, pagghun ajum'at. È Jhâbâ nèka mon Jum'atan, alar-kalar kè'-lakè' ngghi luar biasa. Kèng mon è Madhurâ, Ka', tèngghu mon Jum'atan, è dimma bâdâ rèng lakè' ro'-war-lowar. Adâ' bâdâ è romana kabbhi, Ka'. Bâh. Bânnè maksod ta' yap-siyap, mangkana, oh, jhâ' saran rèng dinna' rèya. Yap-siyap berangkat ke masjid. Nomor sèttong. Dulat. Ghi' ta' toron la èlang kabbhi. Sè nomer sèttong orèng Madhurâ nèka ahli asalamet. Sè nomer duwâ' orèng Madhurâ nèka ahli om. Sè nomer tello' akhlakka ta' padâ bi' sè laèn. Pon. Mangkèn ghulâ abahasa masalah salameddhân kendaraan nèka. Nèka ta' dâpa' ka bâbâ, Ka'. Nèka coma muqaddimah. Dhâddhi mon ghulâ nèka pidato masalah salameddhân kendaraan, berarti pangajiân dhâggi' marè pokol 5. Siap kol 5? Ongghuwân? Toju' sampè' kol 5 sampèyan kowat? Toju' jhâ' aghuliyân, mon ta' kol 5 jhâ' molè kakè, Bu. Abâ engko' ngèllè iyâ ka Mekkasân ta' neng-enneng dinna' addo' iyâ. Abâ ghulâ, Ka', makè la apidato sampè' kol 5 sampèyan ta' kèra molè, Ka'. Kan ta' nyaman ka kalèbunna jhâ' sampèyan jonjhâng, pas nèntèng berkat ka adâ' dâi. Kèng mon ghulâ apidato sampè' kol 5, dâpa' ka bungkona ghulâ bi' sampèyan èpèsowè. Sakèng marghâna col Ong Holil cè' lanjhângnga kota. Kota ollè ngarè'. Tèmbhâng èpèsowè compo' ghulâ la nyo'on sapora ka'dinto saos ghi. Pon, terakhir, masalah selamatkan kendaraan, saya nyatakan ada hadis. Yang hadis ini dinyatakan oleh Al-Imam Bukhari, dan hadis ini diceritakan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dan akhirnya hadis ini dijelaskan kembali oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Hadis ini berbunyi saka'dinto. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La adwa wa la tiyara, wasyu'umu fi thalathin." La adwa, tadâ' penyakit menular. Wa la tiyara, bân tadâ' kesialan. Wasyu'um, bân kesialan nèka, fi thalathin, è dâlem tello'. Sè partama, fil mar'ati, è dâlem orèng binè'. Sè nomer duwâ', fid dabbati, tompa'an. Sè nomer tello', wad dari, bân roma. Banyak versi yang menerangkan tentang masalah tello' hadis nèka, cuman Ibnu Hajar Al-Asqalani menjelaskan dalam syarah hadis ka'dinto, biyasana orèng nyangka kesialan nèka bâdâ è tello' parkara, mon ta' rèng binè', kendaraan, mon ta' kendaraan, roma. Padahal bi' Kanjeng Nabi dinyatakan, "La adwa wa la tiyarah," adâ' penyakit menular bân tadâ' kesialan. Mon kaulâ bân sampèyan sial, nèka aslina bânnè kèng marka bhârâng nèka sial, kèng kaulâ bân sampèyan nyangka sial dâ' ka bhârâng. Kaulâ bân sampèyan ampora noraè jhubâ', mangkana kajhubâ'ân nèka èpadâteng bi' Allah. Karna Allah adhâbu, "Ana inda dhanni abdi bi," engko' tergantung parsangkaanna tang kabulâ ka engko'. Kaulâ bân sampèyan kan nolè ra-noraè. Bâdâ Wak-kowak amonyè. Bâdâ orèng matè, jâ'. Tang sapa sè mon bâdâ wak-kowak jâ' bâdâ orèng matè, Ka'? Jâ' ri'-bâri' wak-kowak ta' amonyè orèng matè atal-talan matè kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon ri'-bâri' ta' amonyè jâ' makè wak-kowak ka matè bi' corona mon ri'-bâri'. Jâ' ghulâ tèghâi pangètèk è roma. Ya Allah, perroma sakè'. Ghulâ mon karo masalah sakè', mon karo masalah matè, ghulâ lambâ', Ka'. Mè' pas bhâreng nèka ri'-bâri', Ka'. Mon karo masalah sakè' ollè Nabbhi Adam, coma mè' pas bâdâ panyakèt èlong bhâreng tengngel. Jâ' èlong tengngel ngodâ'aghi 15 arè ghulâ balsem tadâ' bâuna, nya'ro'om tadâ' bâuna. Kèng mon kapèpè ghi' kennèng jâgâ. Apa iyâ mon kapèpè ta' èdhi' naghi vaksin sara, Ka'? Apa haram lagi ghulâ kèra-pèkkèran lagi pas nè'-binè' bâdâ sè aghântè ca'na ghulâ. Abu, jâ' makè sampèyan apa sè ta' èbâca? Di Khamsatun, apal kabbhi, Salawat Syifa èbâca. Èngghi, Burdah bânnè karo è masjid rèng Banyusoka, makè la kembong pas aoncoran. Dan malaèkat ngara dulat, èko. Padâ tako' matè mon sanèka. Èngghi napa èngghi? Bân marè abhâjâng apa sè lo' èbâca, adâ' mal-amalan dâri man-dimman, tako' cè' tebbella. Jâ' sè ta' èbâca karo duwâna pètra mon marè abhâjâng. Kadhâ' rèng tako' matè. Èngghi napa èngghi? Tadâ' penyakit menular. Ri'-bâri' mè' menular. Zaman Rasulullah, ketika Rasul menyatakan tadâ' penyakit menular, bâdâ sèttong Yahudi nèka, pas ngèbâ tello' onta. Onta nèka bi' poro, bi' tel-ghâtel kabbhi. Onta pertama, onta kedua, onta katello'. Rèng Yahudi nèka pas ngoca' dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, ajunan adhâbu tadâ' penyakit menular. Nèka buktèna menular nèka. Nèka bi' tel-ghâtel anyar, èyallè'è bi' nèka. Nèka sè adâ'ân, ghâtel, èyallè'è bi' onta sè mor-tèmor nè. Nèka buktèna bâdâ penyakit menular. Sampèyan mè' adhâbu penyakit nèka ta' menular." Kanjeng Nabi mè' sempa adhâbu, "Sè mor-tèmor jâ' èyallè'è penyakit sapa itu?" Anganga Yahudina. Artèna, bisa saja penyakit itu menular kepada orang lain, tapi ta' sadhâjâ penyakit nèka dâtengnga kalabân cara ditularkan dari yang lain. Jelas èngghi? Artèna kaulâ bân sampèyan mangkana, "Wa idza waqa'a 'alaikum falyatawakkal 'alallah." Ibnu Hajar Al-Asqalani menyatakan, ketika bâdâ karaguan, katako'an, maka sè partama tawakkal ka Allah kalabân cara ikhtiar bhâghus, salah satunya kalabân cara adu'a kadhi mangkèn ka'dinto. Sehingga sè bâri'-bâri' kaulâ bân sampèyan nyangka kendaraan sial, panèka nabrak kocèng, pas ampong ngèbâ tabra'an, bhunten aslina, Ka'. Mangkana ta' kèngèng sampèyan tanoraè kadhi ka'dinto, èngghi. Sè jelas pola nabrak kocèng ghi' la rabâdin. Artèna jâ' dinah è lowar ma'lè ta' bâceng kocèng nèka èngghi. Bânnè karo nabrak kocèng, Ka'. Mon nganèyajâ makè nabrak kata' bâdâ kennèng bâlât. Kan kaulâ bân sampèyan karo kèng kocèng sè abâlâdhân, mon kata' bhunten. Sampèyan asepèdaan èngkal, iyâ, Bung, pas bâdâ kata', mon jhâlân lega nyèmpa, pas èpoloros ka tengnga'na, cedhek, ngebbas congè, kok. Bânnè karo kocèng makè kata' mon nganèyajâ kennèng bâlât. Bân ambu kan mangkèn, mon nabrak kocèng, pas hèwan, mobil nèka biyasa nabra'an. Karena sampèyan mon nyangka sanèka mobil nèka bhâkal nabrak ongghu. Bânnè marghâ nabrak kocèng, tapè marghâ andi' su'udzon dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Allah ka'dinto adhâbu, "Ana inda dzanni 'abdi bi." Engko' tergantung parsangkana kabulâ ka engko'. Mon sangka bhâghus, èpabhâghusa. Mon sangka jhubâ', èpajhubâ'. Alhamdulillah, kalabân rabuna ajunan mangkèn adu'a areng-sareng. Komunitas sepeda èngkal, komunitas Ferosa, nèka nonjhu'aghi ampon husnudzon ka Allah, nyangka bhâghus ka Allah untuk anyo'on kasalameddhân. Insyaallah sadhâjâ nèka èpasalamet. Bânnè coma sapèdana, ka rèng-orèngnga salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Sè ghi' ta' andi' sapèda, mandhâr bi' Allah dhuli mellè sapèda èngkal. Sè ghi' ta' andi' Ferosa, mandhâr bi' Allah bâdâ bisa mellè Ferosa. Oh, mè' nyarèngan aminna Ferosa, ana bân sapèdana sana. Padâ amin, ma'lè padâ andi'. Thank you, Kak. Bapak Ibu hadirin, sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', meskipun dhâr nyalagâr bân ka' kamma ghi'. Jhâ' ghulâ bâru' mangkèn nèka pidato dalam rangka Ferosa bân sapèda èngkal nèka. Meskipun ta' tertata rapi, ta' tersusun, sè èpadâpa' laghi' buru mandhâr bisa èkana' manfaat. Tako' bâdâ bahasa sè menyinggung, bahasa sè èanggep kasar, ta' parjhughâ. Sapora'aghi, Kak, ghi. Semoga bi' Allah dhâddhi lanjhârân kasalameddhân dâ' ka sadhâjâ sè hadir. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kalèro dâri sè èpadâpa', kalèrowan ka'dinto ombâr dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ dhibi'. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi, ngèrèng pas totop kalabân du'a acara ka'dinto ma'lè samporna. Èpakon totop, Bu'. Thank you, Bu'. Aslina ghulâ compo' ta' toman notobhân, Bu', tokang bukka' ngètthong, ghi. Pangajiân, Bu'. Oh, teppa' karèng apa kakè, Bu'? Ngèrèng, alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.